merkezinde, ilçede sosyoekonomik durumu, son durumu ise Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya'dan alalım. Evet Sayın Başkan, son durum nedir? İlçedeki Suriyeli nüfusu ile ilgili bilgileri alabilir miyiz? Son durum, burası Fırat'ın doğusunda tek gümrük kapısıdır. Akçakale Gümrük Kapısı ve 8 yıldan beri kapalı durmaktadır. Sınır harekatında bu göç dalgası olmadan önce burada çalışan 3000 tane kamyonumuz vardı. Ve 1. sınıf gümrük kapısıydı. Burası Türkiye'nin en canlı ilçelerinden birisiydi. Maalesef üzülerek söylüyorum, gelen göçmen sayısının 2 milyonu buradan geçti. 2 milyon geçerken burayı ezdi geçti. Ve içeride kalanlar da burayı maalesef bugün sefalete, fukaralığa, perişanlığa sebep oldu. Yani onların kabahati yok. Tabii ki göç büyük bir felakettir. Yani göçün getirdiği bir felaket ve ihracat durdu, ithalat durdu, iş durdu ve hem Suriyeli şu anda perişan durumda, hem buradaki Türk vatandaşımız perişan durumda. 125 bin Suriyelimiz var, 115 bin de kendi nüfusumuz var ve bütün bunların ümidi geçmişte, yani Kilis'ten ta Kamışlı'ya kadar olan alan 700 kilometrenin içerisinde bir tek Akçakale Gümrük Kapısı var ve bir tek nefes borusu, dünyaya açılan kapımız burasıydı. Yani bu müşterek harekatla beraber Akçakale halkı, Suriye halkı ve herkesin bir tek beklentisi var: sınır kapısı bir an önce açılsın, hayat normale dönsün, barış olsun, ticaret olsun, ithalat olsun, ihracat olsun ve İnsanların bugün çektiği eziyet, yokluk, perişanlık, işsizlik had safhada, bu işsizliğe büyük bir çare olacak. Yani 3000 kamyonun çalışması yarın 3000 tane adamın iş ve ekmek yemesidir. Yani yatırımcının buraya gelmesidir. Yurt dışından çeşitli alanlarda yatırım ve iş yapacak insanların buraya akın etmesidir. Onun için bu harekatın önemi çok büyük. Ben bu harekatın olacağına %100 inanıyorum ve harekat şu anda başlamıştır. Ve en nihayetinde harekatın neticesinde kapı açılacak, ticaret başlayacak ve yeniden eski huzurlu günlerimize, mutlu günlerimize ve her şeyin mükemmel olduğu bir yere doğru inşallah her şey oraya doğru gidecektir diye ümit ediyorum. Evet. Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya gelişmelerle ilgili bilgileri aktardı. İlçe olarak gümrük kapısının açılmasını umut ettiklerini, karşı taraftan gelen Suriyeli sığınmacıların sayısıyla birlikte ilçe nüfusunun yaklaşık 250 binleri bulduğunu söyledi. Sınırdaki gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz. Söz yeniden merkezde. Sınırdaki son durum bu.